Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa, ronga ka·ronga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Indibone da·alni video-de ian an·ching social media-rango nigenchim ong·ode, YouTube-rangoba nigenchim ong·ode, YouTube video-ko nigenchim ong·oba, controversy ka·anirangko an·ching nikna gita man·gen. Chong·motin TikTok versus YouTube inenba agananirangko. Anga angni hisapni gita da·alo na·songna ia video na·songna agananggen. Uni gimin baria platform nambata, YouTube nambatama, TikTok nambatama, na·song ia video-ko nigenchim ong·ode na·song namenba ma·sina gita man·agen. Uni gimin somai loss ka·gija video-ko start ka·na. Uni gimin bilongen ia somoini bakode controversy ka·anirangko nikna gita man·gen. TikToker-rangara aganenga YouTube namja. Uni gimin YouTube-ko down ka·e aganenga. Uni gimin YouTuber-rangara, mitam mitam YouTuber-rangde aganenga TikTok namja. Uni YouTube-kode amchakja inenba agananirangko an·ching nikna gita man·genchim. Indiba angni raide mai dakana, je platform-ba an·tangni an·tangni hisapni gitade namaiamo. TikTok-ba uan TikTok-ni hisapni gitade namaia, YouTube-ba uan YouTube-ni platform-ni gitade namaia. Ian mai dakgipa komianirang donggenchim an·ching niatna gita man·gen. TikTok-kode mai dakana video-ko bakrue upload ka·na gita man·ja, ian komianiko nikatna gita man·gen mo. Ian second 15 ba minute-sarang man·amo. Bakrugipa video-kode TikTok-rangode upload ka·na gita man·ja. Indiba YouTube-ode baditana kingking bakrue upload ka·na man·a, indisinan man·a. Na·a baditana video-ko bakrue tarigen, indisinan man·amo. Application-ko tariani miksonganiko niatgenchimode uan entertainment-na miksonge tariaha. Indiba uan YouTube-ni tariani miksonganiko niatgenchimode YouTube-kora dingtangmancha education-ni gimin miksonge tariaha inenba nikatna gita man·gen. Maina an·ching YouTube-onikode bang·akon an·ching skie ra·na gita man·a. Indiba TikTok-niko niatgenchimode uan entertainment-ko bang·en man·amo. Comedy dakgipa video-rangko man·a. Uni gimin bilongen entertainment-niko man·a, kusiniko man·amo, katchaniko man·a. An·ching TikTok video-ko nigenchim ong·ode scroll ka·e, scroll ka·e, scroll ka·e nie dongna gita sikaiamo. Aro una agreba an·ching YouTube-ode monetization ka·na gita man·a. Monetization ka·ani ja·mano adita advertise-rangniko tangka income ka·na gita man·a. Indiba an·ching TikTok-ode da·ona kingkingde monetization-ni option dongkuja. Uarang komianirangko an·ching TikTok-ni komianirangko an·ching nikatna gita man·genmo. Indiba YouTube-ming nangrimatgenchim ong·ode, YouTube-ba dingtangmancha an·tango namani donga, uni gimin TikTok-ba TikTok-ni platform-ni gita namani donga, uni gimin YouTube-ba YouTube-ni platform-ni gita namani donganiko an·ching nikatna gita man·genchimmo. Uni gimin sabarangde TikTok-ko namniken, sabarangde YouTube-ko namniken. Jeo an·tangni interest donga, uan nambataia ong·aiamo, uan best ong·aia. Sponsor-rangko niatgenchimoba uan YouTube-ni, YouTuber-rangan bang·bate man·aniko anga an·tangde nikata. Uni gimin TikTok-ode sponsor man·genchim ong·oba bilongen komianirangko an·ching nikatgen. Indiba YouTube-ode bilongen sponsor man·anirangko an·ching nikatna gita man·gen. YouTuber-rangni sponsor ka·anirangko an·ching niatengon nikatna gita man·a. Una agreba an·ching niatkugenchim ong·ode an·ching bang·en nikatna gita man·gen mo. Uni gimin uan an·tangni hisapni gita na·ara badiao namnikachim, uan nang·ni namnikani hisap pangchakaia. Uni gimin na·song jemangan ia video-ko niengachim, na·songba comments-o comments ka·emina aganetbosong. Badia application-ko na·songara namnikbata. Na·songara YouTube-o video-ni namnikama, ma TikTok-o video-ni namnikama, uni gimin nama na·songara YouTube application-ko namnikama, ma na·songara TikTok application-ko namnikama. Na·song comments-o comments ka·e aganetbo, uni gimin ate na·songoniba sabarangde TikTok application-ko jakkalenggen. Uni gimin na·song comments-o comments ka·atna gita man·aigen, uni gimin mamung problem dongjawa, uni gimin angni agangimin gita apsan dake ge·gni platform-on apsanaiamo. Uni gimin na·a badiao interest dongachim, badiao namnikachim uanosa pangchakaia. Uni gimin darangkoba chonniko nike agana gita nangja, uni gimin uan YouTuber-rangkoba chonnike agana gita nangja, TikToker-rangkoba chonnike agana gita nangja, uni gimin an·tangtangni creativity-ko mesokenga, jeo namnikamo, je platform-o namnika. Uni gimin sakantikon mitelbea.